Çocuklarda horlama bana en sık sorulan sorulardan bir tanesi. Özellikle çocukluk yaş grubunda, yani yeni doğandan itibaren ilk 7 yaşa baktığımız zaman en sık horlama nedenlerinin başında geniz eti büyümesi, bademciklerin büyümesi gelmekte. Dolayısıyla benim bu noktadaki en büyük tavsiyem çocuk doktorlarının bu konuda dikkatli olmaları ve sonrasında da hastaların da bir kulak burun boğaz muayenesinden geçmesi. Bu muayene sırasında eğer endoskopik kamera yöntemini kullanıyorsak, burun içinden baktığımızda burnun en arkasında geniz etinin tam tıkayıcı olduğunu görürsek horlama nedenlerinden bir tanesidir ve geniz eti alındığı takdirde horlama tamamıyla kesilmektedir. Aynı şekilde baktığımızda ağız içi muayenesinde de bademciklerin normalden daha fazla büyümüş olması yine horlamaya neden olmaktadır. Bunların tedavisiyle horlama çocuklarda tamamen tedavi edilebilir hale gelir.